väike treeni küll, aga natuke ikka. Kopsutad. Aga jah, vanaduse vastu peab võitlema. Üldse pikali maas oled sööd ja vaid seda kuredi telekat reis. Pum, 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 pum. No, mul on ka magu suur, aga mul ei ole niimoodi. Poodi lähen, siis 99% kõigile maad suksid. Mul on, aga mul ei riputa niimoodi. Vaid, tee vesi keeb juba, sest. Ma freesin jälle.